Ekipa AIFAESA hamutuk ho ekipa konjunta munisípiu Manufahi halo destruisaun fó saka 114 iha bubur laran Luak Same, tanba foos ular no foho. Diretora Departamentu Operasionál AIFAESA, Claudina Soares Pinto haktuir, AIFAESA hetan keixa husi komunidade kona-ba foos fohuk no ular ne'ebé fa'an iha postu, estabelesimentu balun, no ekipa konsege foti fó saka 114, no ohin halo destruisaun. No durante ekipa halo inspesaun ba postu estabelesimentu 24 ne'ebé eziste iha Same Vila, postu estabelesimentu neen mak detekta komete infrasaun, no husi neen ne'e, rua deside taka provizóriu no durasaun fulan ida. Loron ba loron datoluk nian atividade inspesaun no mós fiskalizasaun ba estabelesimentu sira ne'ebé maka iha munisípiu de Manufahi, depois de ita hetan orientasaun husi señora subinspetora, hanesan mós inspetora interina, AIFAESA, hodi kumpre desizaun ne'ebé maka tun, katak iha komunidade sira halo keixa mai iha AIFAESA kona-ba foos ne'ebé mak identifikadu estragadus iha estabelesimentu balun. Entaun, iha loron dahuluk ita halo ona kedas inspesaun ba iha estabelesimentu refere i konsege detekta produtus ne'ebé mak espiradu, estragadus, danifikadu, i mós halo salajen ba iha estabelesimentu rua iha munisípiu de Manufahi. Agora, ohin loron datoluk nian, mós ita kontinua halo inspesaun atu ba iha postu Fatuberliu, mas por enkuantu, depois de dadeer-saan, ami mós simu informasaun husi komunidade sira katak iha produtu liuliu foos ne'ebé maka estragadus, ne'ebé mak hetan iha armazén, kuandu bainhira sira halo, sira kompra iha loja refere. Entaun, depois de konfirmasaun, ami diretamente mai fila fali iha estabelesimentu refere i ami konfirma duni katak iha foos ne'ebé mak estragadus, hanesan ular ona, depois fuhuk hotu iha foos. Entaun, ami deside para atu bele asegura produtu refere husi ita-nia komunidade sira iha munisípiu de Manufahi, hodi halo apreensaun, foti hotu produtu sira-ne'e por volta de 114 sacas iha estabelesimentu refere, i kontinua hetan apoiu husi parte munisípiu, no mós ita-nia komandu PNTL, hodi suporta ekipa AIFAESA. Agora daudaun ita prepara para atu bele halo destruisaun ba iha produtu refere. Iha inspesaun iha loron tolu nia laran ne'e, ita mós detekta produtu sira ne'ebé mak falta rekizitus barak tebes, hanesan ayam potong, no mós ikan sira ne'ebé mak repacking fila fali, inklui mós masin-midar, misi-sere sira ne'ebé mak kuandu bainhira ita-nia estabelesimentu sira, loja-na'in sira, kuandu bainhira repacking fali sira la fó informasaun ba iha produtu ne'ebé mak sira fa'an. Entaun, iha lei hatete katak kuandu bainhira ita halo fila fali repacking ba produtu sira-ne'e, ita presiza tau informasaun. Hanesan produtu ne'e mai husi ne'ebé, depois produtu ne'e ninia folin hira, ninia todan hira, ita presiza tau iha embalajen ne'e ba iha produtu sira-ne'e. Entaun, kuandu bainhira ita haree katak produtu sira ne'ebé mak la kumpre rekizitus ne'ebé mak ita iha, ne'e ita tenke ser asegura, foti sai hotu produtu sira-ne'e. Entaun, ayam potong sira ne'ebé mak hanesan repacking, no mós ikan ne'ebé mak repacking, inklui mós masin-midar ho misi-seres ne'e mak ami foti, hanesan mós sasán balu ne'ebé mak ekipa prende ne'e, ne'ebé mak halo destruisaun, hanesan produtu balu ne'ebé mak estragadus, hanesan lata sira kabetok, ne'e mós ita halo ona destruisaun. Horisehik loron rua ita konsege halo destruisaun ba produtu sira ne'ebé mak ita detekta kontra regulamentu ne'ebé mak iha. Durante loron rua, ohin ami seidauk konklui, tanba depois sei kontinua. Ami halo ona inspesaun ba iha estabelesimentu hamutuk 24. Ke husi estabelesimentu 24, ita detekta iha estabelesimentu neen mak komete infrasaun. Hanesan infrasaun sira ne'ebé mak ohin ha'u mensiona, balu haree liu ba iha produtu ne'ebé mak liu prazu, produtu sira ne'ebé mak estragadus, danifikadu, no mós estabelesimentu balu ne'ebé mak la kumpre regra ijiene ne'ebé maka kauza ita taka provizóriu ba iha estabelesimentu refere para depois sira bele kontinua hadi'a kondisaun sira-ne'e. Hira maka? Iha munisípiu Manufahi até agora ita konsege taka ona estabelesimentu rua. I estabelesimentu rua ne'e maioria nia kondisaun ijiene ne'e mak la preenxe ita-nia fixa ne'ebé mak ita iha, entaun ita rekomenda para depois taka provizóriu durante loron 30 nia laran, para nune'e fó biban ba iha estabelesimentu refere, hodi bele hadi'a kondisaun sira ne'ebé mak ita rekomenda hela. Ita nafatin toma nia responsabilidade tuir baze legál ne'ebé mak ita iha, atu proteje direitu ba konsumidores sira. Entaun, nafatin ami husu ba iha konsumidores sira liuliu, ita-boot sira maka orsida, kuandu bainhira ba kompras iha Iha inspesaun ne'e, akompaña husi ekipa konjunta munisípiu, inklui autoridade seguransa no seluk tan. Ikusliu, produtu foos ne'ebé deteta fohuk no ular, ekipa lori ona ba halo destruisaun iha Luak Same. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.